bénissons le Seigneur ce matin. Wir loben den Herrn heute Il est Morgen. vraiment merveilleux de nous avoir encore donné son souffle de vie. Er ist so wunderbar, dass er uns noch einmal den Amen. Atem des Lebens geschenkt hat. Amen. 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 Donc, je donne un enseignement aujourd'hui. Et cet enseignement, je l'ai déjà donné, ça fait des années dans l'église. Heute möchte ich eine Lehre halten, die ich schon vor einigen Jahren schon einmal mit der Gemeinde geteilt Et cette habe. parole a révolutionné beaucoup de gens Und dieses Wort hat viele revolutioniert et a changé la vie de beaucoup de gens und das Leben parmi vieler tant Menschen de moments que je vais prêcher. Je vais geändert. prêcher. Alléluia. Halleluja. Les 4 choses qu'il faut faire pour transformer votre situation pour une vie chrétienne victorieuse. 4 Dinge, die du tun musst, um dein christliches Leben zu transformieren in ein christliches Leben im Sieg. Alléluia. Halleluja. 4 choses. 4 Dinge. Et nous allons analyser la parole jusqu'à la fin. Vous comprendrez pour 4 choses. Luc, Wir lesen zuerst im Buch Lukas, au chapitre 8, à partir du verset 43, capítulo Acte, verset 43 bis 48. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour le médecin sans qu'aucun ait pu la guérir. Elle s'approcha par derrière et toucha les bords du vêtement de Jésus. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Et Jésus dit, « Qui m'a touché ?» Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, « Maître, la foule t'entoure et te presse. » Et tu dis, « Qui m'a touché ?» Mais Jésus répondit, « Quelqu'un m'a touché, car j'ai connu d'une force était sortie de moi. » La femme se voyait découverte, vit toute tremblante se jeter à ses pieds et déclara devant tout le peuple pourquoi elle l'avait touché et comment elle avait été guérie à l'instant. Jésus lui dit, « Ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix. » La parole du Seigneur. Amen, das Wort des Herrn. Darunter war eine Frau, die schon seit 12 Jahren an Blutungen litt und bisher von niemand geheilt werden konnte. Sie drängte sich von hinten an ihn heran und berührte den Saum seines Gewandes. Im gleichen Augenblick kam die Blutung zum Stillstand. Da fragte Jesus, wer hat mich berührt? Als alle es abstritten, sagten Petrus und seine Gefährten, Meister, die Leute drängen sich doch von allen Seiten um dich und erdrücken dich fast. Jesus erwiderte, es hat mich jemand berührt, denn ich fühlte, wie eine Kraft von mir ausströmte. Als die Frau merkte, dass sie es nicht verheimlichen konnte, kam sie zitternd zu ihm, fiel vor ihm nieder und erzählte vor allen Leuten, warum sie ihn berührt hatte und wie sie durch die Berührung sofort gesund geworden war. Da sagte er zu ihr, meine Tochter, dein Glaube hat dir geholfen. Geh in Frieden. Amen. Amen. L'évangile de Luc est le livre que beaucoup utilisent pour promouvoir un évangile social. Das Evangelium nach Lukas ist dasjenige, das viele bemühen, wenn sie ein soziales Evangelium predigen wollen. Pourtant, Luc n'entre pas dans la question des classes sociales. Obwohl es in Lukas gar nicht um soziale Klassen geht, Mais il s'intéresse à ceux qui pensent avoir manqué leur vie. sondern um die einzelnen Menschen, die glauben, ihr Leben verloren zu haben. Beaucoup pensent qu'il a déjà manqué leur vie. Genauso wie viele glauben, ihr Leben sei an ihnen vorbeigegangen. J'ai manqué déjà ma vie. Sie glauben, sie hätten ihr Leben verpasst. Il ne fait plus l'effort. Sie glauben, die Mühe sei es nicht mehr wert. Donc je reste comme ça. Sie leben einfach nur noch vor sich hin. Nous avions lu Luc 8. Wir haben hier in Lukas 8 gelesen. Et cette parole raconte l'histoire de la femme qui touche les bords du vêtement de Jésus. Dieses Kapitel erzählt die Geschichte einer Frau, die den Zipfel des Gewandes Jesu
Et la Bible dit qu'il fut ainsi guéri instantanément und auf der Stelle geheilt wurde de sa perte de sang. von ihrem Blutfluss. Suivez-moi, mon frère, ma Und soeur. jetzt hört mir zu, meine Brüder und Schwestern, Pour cette femme, zu dieser Frau. cette hémorragie était un désastre. Für diese Frau war der Blutfluss eine Katastrophe. Une vie chrétienne victorieuse n'est possible que lorsque nous arrivons à voir la révélation de la parole de Dieu. Ein siegreiches christliches Leben ist nur möglich, wenn wir Offenbarung über Gottes Wort haben. Tant qu'on n'a pas la révélation de la parole de Aber Dieu, solange wir keine Offenbarung über das Wort Gottes la haben, victoire est loin de toi. ist der Sieg weit weg von uns. Alléluia. Halleluja. Lorsqu'on a la connaissance de la parole de Dieu, Wenn wir aber die Geheimnisse des Wortes Gottes et erkennen lorsque nous décidons de marcher avec foi und uns entscheiden, im Glauben zu leben et en confiance dans le Dieu qui s'est révélé en nous à travers sa parole, und im Vertrauen an den Gott, der sich durch sein Wort zu uns offenbart là hat, nous pouvons sentir la victoire. dann können wir den Sieg spüren. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine je veux que Schwester, ce message attire votre attention ich möchte, dass diese Botschaft heute deine Aufmerksamkeit weckt, pour tirer une leçon importante ce dimanche. sodass du heute etwas ganz Wichtiges mitnimmst. La Bible dit que cette femme était atteinte d'une perte de sang. In der Bibel steht, diese Frau war mit einem Blutfluss behaftet. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Elle n'a pas été atteinte de maux de tête. Wir müssen erkennen, dass sie nicht einfach nur Kopfschmerzen hatte Elle n'est pas atteinte de maux de ventre, oder Bauchschmerzen mais pas avec n'importe quelle maladie, oder nicht irgendeine gewöhnliche, vorübergehende Krankheit mais hatte, d'une maladie spéciale. sondern dass sie von einer ganz speziellen Krankheit Et la Bible behaftet dit war. perte de sang. Die Bibel nennt ihre Krankheit Blutfluss. Ce n'est pas Mokobe qui dit, ce n'est pas Michel qui dit, c'est la Bible qui dit perte de sang. Also, die Bibel nennt ihre Krankheit einen Blutfluss. Lorsque nous analysons cette expression perte de sang, Und wenn wir uns diesen Begriff näher anschauen, nous pouvons dire encore cette femme était atteinte d'une perte de vie. erkennen wir, dass sie mit anderen Worten von einem Lebensverlust betroffen war. Parce que la vie de l'homme est dans son sang. Denn das Leben eines Menschen liegt in seinem Blut. Comme cette femme perdait son sang, Und da diese Frau ihr Blut verlor, cela veut dire simplement elle perdait sa vie pendant 12 ans. können wir sagen, dass sie seit 12 Jahren ihr Leben verlor. Lorsque le sang coulait chaque jour, Denn Tag für Tag verlor sie Blut. elle perdait quelques quantités de sa vie sur la terre. Und damit verlor sie Tag und Tag ein Stück von ihrem Leben auf der Et Erde. elle mourait littéralement jour pour jour. Buchstäblich starb sie Tag für Tag. Beaucoup sont aussi aujourd'hui atteints de la même maladie. Viele sind heute mit derselben Krankheit behaftet. Beaucoup. Viele. Vous savez, perte de sang n'est pas toujours pour une femme. Il y a des hommes qui ont des pertes de sang dans leur vie. Denn nicht nur Frauen verlieren Blut in ihrem Leben, auch Männer. Perte de sang, par exemple, je vais dire Was aujourd'hui, meine ich damit? l'alcool, Alkohol La kann haine, Blutfluss sein. Hass, la jalousie, Neid, l'orgueil, Stolz, l'incrédulité, Unglaube, les doutes. Zweifel. Toutes ces choses-là sont des pertes de sang dans la vie d'une personne. All diese Dinge stellen einen Blutfluss in dem Leben eines Menschen dar. Et la Bible dit qu'elle était en fréquentation de plusieurs médecins. Und in der Bibel steht auch, dass sie schon viele Ärzte besucht hatte. Je ne sais pas quels sont beaucoup de médecins qui viennent dans ta vie. Ich weiß nicht, wie viele Ärzte du schon besucht hast in deinem Leben. La Bible dit qu'elle perdait tout ce qu'elle possédait. In der Bibel steht, dass sie sogar ihr ganzes Vermögen für Ärzte aufgebracht hatte. Sa vie est en train de partir en petit feu. Sa vie était en train de partir en petit feu. Doch in ihrem Leben, ihr Leben war nur noch wie eine ganz kleine Flamme. La souffrance était là Sie litt jeden Tag. et la maladie le rendait anémique, Die Krankheit machte sie anämisch, faible, schwach, sans souffle. atemlos Elle ne lui permettait de se déplacer que très difficilement. und machte sie so schwach, dass sie sich
kaum noch bewegen konnte. Et la Bible dit qu'elle avait aussi dépensé tout ce qu'elle avait Sie hatte bereits alles, was sie besaß, ausgegeben chez les médecins. für Ärzte. Et elle se trouvait diminuée financièrement. Und war finanziell an der Grenze ihrer Existenz. Je ne sais pas combien de médecins que tu as. Ich weiß nicht, wie viele Ärzte du Ici hast. dans la Bible, les médecins que je dis, je ne parle pas des médecins que tu vas chaque jour dans l'hôpital. Und ich rede hier jetzt nicht nur von Ärzten, die in einem Krankenhaus zum Beispiel sind. Il y a des pensées qui sont tes médecins aussi. Vielleicht hast du manche Gedanken zu deinen Ärzten gemacht. Il y a des psychologues qui sont tes médecins. Vielleicht hast du manche Psychologen zu deinen Ärzten Il y a gemacht. des amis qui sont tes médecins. Oder Freunde zu deinen Ärzten gemacht. Nalvanchar, Deine Nachbarn, ton caractère, deinen Charakter, ta manière de faire des choses. deine eigene Art und Ce sont Weise. tes médecins-là. Das sind deine Et qui ne te Ärzte. donnera jamais la guérison. Aber diese Ärzte werden dich niemals heilen. Qui ne te donnera jamais quelque chose dans ta Diese vie. Ärzte können dir nichts geben in deinem Jusqu'à Leben. ce que tu seras fatigué. Diese Ärzte werden dich nur deines Lebens müde machen. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. La Bible dit qu'elle avait dépensé tout ce qu'elle avait In der chez les Bibel médecins. steht, dass die Frau alles, was sie besaß, bereits für Ärzte Comme- ausgegeben hat. Combien d'énergie que tu perds chaque jour dans tes pensées négatives, Wie viel Energie hast du schon verschwendet auf negative Gedanken, dans tes pensées destructives, auf destruktive Gedanken? dans tes pensées off-noublos, Wie viel désespérément. hast du schon investiert in Gedanken der Hoffnungslosigkeit, Ces der médecins-là, Niederlage? Aber das sind falsche Ärzte. et la Bible dit ceci, In der Bibel steht, tout ce qu'elle possédait, alles, was sie besaß, matériel an et financier, était en Gütern, péril. an Finanzen, alles hatte sie bereits aufgebracht. Le manque d'argent l'empêchait aussi de se nourrir convenablement. Und jetzt waren auch noch finanzielle Probleme dazu gekommen, die sie daran hinderten, sich gesund zu ernähren, Ce qui augmentait sa faiblesse physique. was ihre körperliche Schwäche De noch plus. verstärkte. Alléluia. Halleluja. De plus, sa perte de sang la rendait impure sur le plan religieux. Und darüber hinaus machte ihre Krankheit sie auch noch unrein, gemäß der Religion. Et tout ce qu'elle touchait, Und alles, was sie anrührte, et tout ce qu'elle possédait était déclaré aussi impie. alles, was sie berührte und besaß, wurde als unrein erklärt. Selon le livre Lévitique 15 au verset 19 à 30, vous pouvez lire ça à la maison. Gemäß dem Buch Levitikus 15, Vers 19 bis 30, das könnt ihr zu Hause lesen. Alléluia. Elle Halleluja. n'avait pas d'amis. Sie hatte keine Freunde, Elle se trouvait complètement abandonnée. stand ganz alleine da, verlassen, Complètement abandonnée. verlassen von allen Menschen, Alléluia. im Stich gelassen, Comme tous les proscrits de la société, par exemple le lépreux. aufgegeben und ausgestoßen, wie alle Geächteten, wie Leprakranke. Pour que cette femme et sa vie changent, Und so dass sich ihr Leben änderte, la femme, elle devait surmonter l'obstacle d'abord de sa vie. musste sie zuerst einmal dieses Hindernis in ihrem Leben überwinden. Elle devait abandonner sa tradition qui la condamnait avec son père de sang. All die Traditionen und religiösen Vorschriften überwinden, die sie verurteilten, Bien-aimée, Geliebte. la religion disait qu'elle était essuyée avec tout ce qu'elle possédait Die Religion sagte, dass et sie touchait. samt allen ihrem Besitz unrein war Et regardez comment la religion est dangereuse, voire même criminelle. und sogar alles unrein machte, was sie berührte. Siehst du, wie Religion hier Menschen verurteilt? Man kann es schon fast als kriminell betrachten. Ici, nous ne venons pas faire la religion. Wir kommen nicht hierher, um Nous Religion, venons eine rencontrer Religion l'homme de Galilée. auszuüben. Wir kommen hierher, um den Mann aus Galiläa L'homme qui est mort pour toi. den Mann, der für dich gestorben L'homme qui a ist, donné sa vie den pour Mann, toi. der sein Leben für dich gegeben L'homme hat, qui guérit. den Mann, Celui qui a der été heilt, ressuscité des morts. der auferstanden ist aus den Toten. Alléluia. Halleluja. Votre changement, Deine votre Veränderung, transformation deine et Transformation votre miracle und dein Wunder
commence d'abord dans votre pensée. beginnt in deinen Gedanken. Si votre pensée n'a pas été changée, Wenn sich deine Gedanken noch nicht si votre geändert haben, pensée n'a pas encore été renouvelée, wenn sich deine Gedanken noch nicht erneuert si haben, vos pensées n'ont pas encore été transformées wenn deine Gedanken noch nicht et transformiert worden s'alignées sind sur la parole de und sich Dieu, noch nicht ausgerichtet haben nach Gottes il n'y aura Wort, pas de miracle, dann wird es il n'y aura pas keine de Wunder guérison, il n'y geben, aura pas la dann wird es délivrance. keine Heilung und dann wird es keine Befreiung geben. Alléluia. Halleluja. Si vous êtes dans les pensées médiocres et négatives, Wenn du in negativen, mittelmäßigen Gedanken hängst, votre vie sera médiocre dann wird et dein négative. Leben auch immer nur negativ und bestenfalls mittelmäßig sein. Cette femme avait réalisé qu'elle devait changer et se repentir. Die Frau hatte zuerst erkannt, dass sie ihr Denken ändern musste, dass sie umkehren musste von ihren traditionellen religiösen Gedanken. Alléluia. Et sortir de ces pensées inutiles. Dass sie diese nutzlosen Gedanken erstmal wegschaffen musste. La femme était juive. Sie war jüdisch. Elle priait. Sie betete. Elle avait Dieu d'Abraham. Sie glaubte an den Gott Elle Abraham. avait Dieu de Moïse. Sie glaubte an den Gott Elle avait Mose. Dieu d'Élie, d'Élisée, de David, de Joseph, d'Esther, etc., und so etc. weiter. Mais elle n'avait pas été guérie. Aber sie hatte keine Heilung in ihrem Leben. Et elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Und nirgendwo Erleichterung gefunden. Cette femme tournait avec sa manière de penser, avec sa tradition, avec ses habitudes. In ihrem konventionellen Denken, in ihren religiösen Traditionen drehte sie sich lange im Kreis. Alléluia. Halleluja. Écoutez, quand tu viens en Christ, Hör mal zu, wenn du zu Christus kommst, il y a une manière de changer radicalement ta vie dann complètement. musst du dein Leben und dein Denken radikal ändern. Alléluia. Alléluia. Ce que je vous prêche, c'est ma Was vie ich jetzt euch personnelle. predige, ist mein Leben. Alléluia. Halleluja. La femme a compris une chose. Diese Frau hat hier etwas verstanden. Elle tournait toujours. Sie war so lange im Kreis gelaufen, Et pourtant, le grand guérisseur de l'âme et du corps était déjà là. obwohl der große Heiler des Körpers, der Seele und des Geistes bereits am Wirken war. Celui qui délivre des rompus du diable exerçait déjà son travail. Der Menschen aus der Gefangenschaft des Teufels befreit, übte bereits seinen Dienst aus. Mais lui, elle est tournée avec ses habitudes, ses anciennes habitudes. Doch sie war immer noch ganz eingenommen von ihren religiösen Gewohnheiten und Traditionen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine commencez à Schwester. mettre les pensées de Christ, de la parole de Dieu, et non de la religion, et non des traditions, et non des habitudes anciennes. Jetzt musst du deine Gedanken der Religion und der Tradition ablegen, um die Gedanken Christi, die Gedanken des Lebens anzunehmen. Alors, le premier pas de votre miracle commencera. Der erste Schritt zu deinem Wunder beginnt. Et votre perte de sang va s'arrêter bientôt, et votre vie sera restaurée. Wird bald aufgehalten werden und dein Leben voll und ganz wiederhergestellt. Mon premier voyage à Brazzaville, nous étions réunis avec des pasteurs dans une réunion. Auf meiner ersten Reise nach Brazzaville habe ich ein Meeting gehabt mit anderen Pastoren. Ils ont commencé à parler, moi j'étais assis. Sie haben angefangen zu reden, während ich auf meinem Stuhl saß. Dans notre habitude, bla Und sie bla bla. redeten, ja, nach unserer Gewohnheit, bla bla bla. J'ai dit, bon, si c'est votre habitude, alors je n'ai pas la raison d'être ici avec vous dans cette réunion. Und dann sagte ich, okay, wenn es hier um eure Gewohnheiten geht, dann gibt es für mich keinen Grund, in diesem Meeting zu sein. Bringe nichts. Es bringt nichts. Iske. Ich gehe. Je Je m'en vais. dis, Pourquoi? la vie d'une personne Und ich habe gesagt, das Leben einer doit Person, connaître des transformations. im Leben einer Person musst du eine Transformation Dieu n'est erfahren. pas un Congolais. Gott ist nicht Kongolese. Dieu n'est pas un Allemand. Gott ist auch nicht Deutsch. Dieu n'est pas un Américain. Gott ist auch kein Nous Amerikaner. les Allemands, Wir Deutsch nous les Américains, oder wir je m'en Amerikaner. fous. Das ist mir egal. Jésus est mort pour tout le monde. Jesus ist für C'est le alle Fils de Dieu. gestorben. Er ist Gottes Toute Sohn. tradition doit être abolie et détruite. Also müssen wir all diese Traditionen wegschaffen und abschaffen. Alléluia. Halleluja. Jésus est le prince de vie. Jesus ist der Prinz des Lebens. Jésus est l'auteur du salut. Er ist der Autor der Errettung. Les noms sur le ciel et sur la terre. Der Name im Himmel und auf der Erde, Alléluia. der uns
Le seul nom qui peut porter le salut, la délivrance et la guérison. in dem wir Errettung, Heilung und Befreiung empfangen. Si nous prenons maintenant les pensées de Jésus en nous, Und wenn wir jetzt die Gedanken Christi si nous annehmen, marchons selon la tradition de Christ, wenn wir jetzt die Tradition Christi nous annehmen, vivrons les miracles. dann werden wir Yes. Wunder erleben. Alléluia. Nous vivons un changement Wenn radical. wir eine radikale Nous vivons Veränderung une in unserem transformation. Leben erleben, dann werden wir eine Nous vivons Transformation l'élévation, la réussite, la victoire. Erfolg und Sieg erfahren. Alléluia. Halleluja. Et la Bible dit ceci. Und in der Bibel Jésus steht, visitait les villes dass et les Jesus villages. durch Städte und Dörfer zog, Et son itinéraire était assez systématique. dass man erkennen konnte, wie er durch das Land zog. Mais la femme savait donc qui allait venir le jour de venir. Und die Frau mit dem Blutfluss konnte sich schon denken, dass er bald in ihre Stadt kommt. La Bible dit que la femme se frayait le chemin au milieu de la foule. Und als es dann so weit war, bahnte sie sich einen Weg durch die Vous voyez maintenant, Menschenmenge. ses pensées ont changé, sa mentalité a changé. Seht ihr, wie sich ihre Gedanken komplett geändert Elle n'a haben? plus peur, Sie hatte keine elle n'a Angst plus mehr. honte, Sie schämte sich nicht mehr. elle n'a plus de pensées inutiles, destructives. Sie hatte keine unnützen, destruktiven Gedanken mehr. Maintenant, Jetzt, in elle diesem se Moment, frayait le chemin au milieu de la foule. also warf sie alle religiösen Gedanken über Bord und sie ging in die Menschenmenge und sie drängte sich durch die Pour Menschenmenge. toucher le bord du vêtement de Jésus. Und sie bahnte sich ihren Weg bis zu Jesus, um sein Gewand zu Et la berühren. Bible dit c'est alors qu'elle fut instantanément guérie. Und in diesem Moment wurde sie augenblicklich geheilt. La femme a reçu le changement dans son corps. Und in diesem Moment empfing sie die Veränderung in ihrem Körper. Et Jésus ressentit également qu'il était passé quelque chose. Und auch Jesus spürte, dass etwas geschehen war. Ce que vous écoutez ici, ce n'est pas de l'histoire, c'est la réalité des choses. Ist keine Geschichte, sondern eine Realität, eine erfahrbare Realität. Quand je prie pour quelqu'un, Wenn ich für jemanden si bete quelque chose se passe dans son corps, und etwas in seinem Körper ça me geschieht, touche directement dann dans mon berührt corps. es auch mich, dann spüre ich Je sens qu'il a été guéri, je sens qu'il a été délivré de quelque spüre chose. ich, dass die Person von etwas geheilt Et c'est ce qui s'est passé dans la vie de cette femme. Genauso war es in diesem Moment. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Écoutez, Schwester, nous- hör mir zu. nous arrivons aussi au point central de l'histoire maintenant. Jetzt kommen wir Suivez-moi zum bien. zentralen Punkt der Geschichte. Alléluia. Halleluja. Jésus demanda qui l'avait touché. Jesus fragte, wer hat mich berührt? Des dizaines de personnes l'avaient probablement touché ce moment-là. Es waren doch Dutzende Menschen um ihn herum, die in ihn drängten und ihn berührten. Parce que la Bible dit, Denn in der Bibel steht, une grande foule le suivait et le pressait. dass er von einer großen Menschenmenge umgeben war, die ihn bedrängte. Et écoutez-moi, Also hört her, une grande foule est la caractéristique du monde d'aujourd'hui. diese große Menschenmenge steht für die Welt heute. Suivez-moi bien. Hör mir gut Là où zu. il y a la grande foule, Denn wo eine große il Menschenmenge y a ist, aussi la diversité de l'idée contradictoire. da ist auch eine Menge von widersprüchlichen Gedanken und Ideen, Les intérêts contradictoires. widersprüchlichen Interessen. Et le monde est rempli de foules qui suivent les gens. Und die Welt ist auch heute voller Menschenmengen, die dem einen oder dem anderen Qui nachlaufen, suivent le leader, qui suivent les stars, etc. die irgendwelchen Stars oder irgendwelchen anderen Anführern. Même les chrétiens sont manipulés par Manungu déjà. Selbst Christen lassen sich manipulieren von den Je Meinungen ne der comprends absolument Menschen. Ich rien. verstehe es nicht. Au milieu des païens, nous sommes païens. Wenn du unter Heiden bist, bist du ein Heide. À l'église, In der Kirche nous sommes Christ. bist du Les Christ. bénédicts. Au milieu des païens, tu es païen. À l'église, tu es chrétien, soi-disant saint. Alléluia. Halleluja. Nein, Nous avons un seul vêtement. wir sollen immer und überall ein einziges Partout où tu Gewand te trouves, tragen. il y a quelque chose de différent en toi. Sollst du offensichtlich anders sein. Et la Bible ne dit pas pourquoi ils suivaient Jésus. Und in der Bibel steht nicht, warum alle diese Menschen Jesus folgten. Mais maintenant, je vais vous donner une révélation. Und jetzt möchte ich euch hier ein Geheimnis Il y weitergeben. avait des athées In
dieser Menschenmenge waren auch Atheisten, il y avait des moqueurs, waren auch Spötter, il y avait des hypocrites, waren auch Heuchler. il y avait des gens qui aimeraient être sûrs devant la scène, qui allaient pouvoir et allaient se vanter d'avoir côtoyé Jésus. Waren auch Menschen, die einfach nur ein Selfie mit Jesus wollten. Alléluia. Halleluja. Faites attention Also aux pass moqueurs auf. qui sont à côté de toi. Sei auf der Hut vor Spöttern, die um dich rum und zwischen dir und Jesus Et ne stehen. fais jamais confiance aux hypocrites qui sont à côté de Vertraue toi. niemals einem Heuchler. Und es gibt viele Heuchler in deiner Faites Umgebung. attention. Le Also Seigneur pass auf. révèle, il y a Sei plein auf de der hypocrites devant toi. Es gibt Et viele dans ton Heuchler in umgebung. deiner Umgebung. Il y a beaucoup de hypocrites qui t'entourent. Il y avait aussi les autres malades Und da waren auch noch andere qui Kranke, les suivaient die Jesus folgten et espéraient recevoir de lui un geste qui allait les guérir. und hofften, geheilt zu werden an diesem Tag. Puis il y avait toute cette foule qui voulait simplement voir du plus près cet homme de Nazareth qui opérait le miracle. Also war da eine Menschenmenge von Personen, die alle aus unterschiedlichen Gründen am liebsten Jesus nah sein wollten. Écoutez mon frère, ma Und soeur, jetzt hört mir zu, meine quand Brüder und tu te Schwestern. réveilles le Wenn du matin, morgens aufstehst le matin à l'église, und in die vous venez à Gemeinde kommst, l'église, venez avec un objectif, avec une décision. dann bitte komm mit einem einzigen Ziel. Sinon, bringe nix. Ansonsten lohnt es sich nicht. Pourquoi tu es ici ce matin? Warum bist du heute hier? Tu dois préparer ton dimanche dès le lundi jusqu'à samedi. Deinen Sonntag musst du schon von Montag bis Samstag vorbereiten. Seigneur, Sag, Herr, ce dimanche, diesen je veux que tu Samstag me touches. will ich dir begegnen. Seigneur, je veux vivre ma vie Berühre mich. Ich avec will un miracle. ein Wunder in meinem Leben Seigneur, je erleben. sais que tu peux faire. Je sais que tu peux faire. Ich weiß, du kannst es tun. Beaucoup de gens étaient là. An diesem Tag waren Même so les viele malades Menschen étaient là. versammelt, Kranke. Ils n'ont pas venu avec une décision. Aber sie sind nicht mit derselben Je regardais dans la Entscheidung und foule. Entschlossenheit an Jesus Alléluia, herangekommen. Alléluia, Sie waren einfach Alléluia. nur unsichtbar, passiv in der Menschenmenge. Halleluja. La femme avait préparé l'arrivée de Jésus dans cette ville. Aber diese Frau hatte sich schon vorbereitet auf diesen Tag, an dem Jesus in ihre Stadt Qu'est-ce qu'elle kommt. disait? Ça devenait une récitation pour cette femme. In ihren Gedanken hatte sie bereits jeden Tag dieses eine Lied gesungen. Oh, si Jésus entre dans cette ville, Wenn Jesus in diese Stadt kommt, c'est perte de sang, tu vas partir. wirst du Blutfluss Je serai aufnehmen. guéri. Denn an diesem Tag werde ich geheilt. Comme j'ai compris Und da ich jetzt verstanden qu'il est habe, le guérisseur, dass er der il Heiler est celui qui sauve, dass er der il est celui Erretter qui ist délivre. und er der Befreier ist. Donc quand il va entrer dans cette Nein, ville, wenn er in diese Stadt je kommt, vais toucher son vêtement. dann werde ich sein Gewand Et puis c'est berühren. fini, je suis guéri. Und an diesem Tag bin ich geheilt. Et les amis venaient le voir le matin on va passer le matin. Und ihre sogenannten Freunde kamen jeden Tag zu ihr. Hey, komm, wollen wir nicht zum Arzt gehen? Il dit non, Sie sagte, nein, j'ai changé ma mentalité. ich habe meine Mentalität Les geändert. médecins ici allaient chaque fois, il n'y a Ich rien. bin schon zu 1000 Ärzten gegangen. Sie haben mir nur das Geld Tout aus mon der argent est Tasche parti. gezogen. Maintenant c'est fini. Jetzt reicht's. Si Jésus entre dans cette Wenn ville, Jesus in diese Stadt kommt, je serai guéri. werde ich geheilt. Et vous savez, les Nalbancha avaient lui faire loustiche. Und wisst ihr, die Nachbarn haben sich schon lustig über sie gemacht. D'où Ferro. Sie haben, elle est folle, elle est devenue folle. Yeti tsoi bor. Nix by art. Depuis 2 semaines, elle n'a vu aucun médecin. Bistuda. Jésus, vas-y ça. Maintenant, elle a commencé de parler de Jésus, Jésus, Jésus. Ce sont des hypocrites. Und das sind Heuchler. Les moqueurs. Das sind Il y a Spötter. se moquer d'elle indirectement. Soit, vous savez, les moqueurs. Leute, die sich hinter ihrem Rücken lustig über sie gemacht Les haben. moqueurs et les hypocrites. Wisst ihr, Spötter und Heuchler, Ils te montrent, c'est comme ils t'aimaient beaucoup. die tun so, als würden sie dich mehr lieben als Gott. Oh, tu n'es pas parti chez le médecin. Oh, bist du nicht zum Arzt gegangen? Oh, Oh, oh là là. oh komm, Mais komm. il s'est fait dire, oui. Je vais t'aider aujourd'hui. Aujourd'hui, on va voir le médecin, non? Parce qu'il veut écouter ce que le médecin va dire.
Und dann wollen sie hören, was der Arzt dir Et puis sagt, pour venir raconter à tous les Navachas um es dann in der ganzen Nachbarschaft zu verbreiten, ce qui se passe dans ta vie. was in deinem Leben Katastrophales geschehen La ist. femme me dit merci. Die Frau sagte, nein, danke. Si Jésus va entrer dans cette ville, Denn wenn Jesus in diese Stadt kommt, je vais toucher son vêtement werde ich sein Gewand et berühren je serai guéri. und ich werde geheilt. Ça, c'était sa chanson. Das war ihr Lied. Si Jésus Wenn Jesus entre dans cette ville, in diese Stadt kommt, je vais toucher son vêtement werde ich den Zipfel seines Gewandes et je serai berühren guéri. und ich werde geheilt. Dann hast du nichts mehr zu tun, tut mir leid. Eine Freundin war das ist letzte, diese große Oschla. Diese Freundin kommen, du hast schon gehört, jemand, du hast Kraft. Et une de ses amies, l'hypocrite, les plus grandes, l'approche pour dire Du hast Kraft, dass du bist wie mit dieser Menge, du rein bist Jesus. tu n'as même pas la force d'aller vers Jésus. Du träumst. Alors tu rêves. Et la dame dit, Und die Frau si sagte, Jésus entre dans cette ville, wenn Jesus in diese Stadt kommt, je vais toucher son vêtement werde ich sein Gewand et je berühren serai guéri. und ich werde geheilt Écoutez, mon frère, werden. ma soeur, Also hört mir zu, meine il Brüder und faut Schwestern. connaître ce que tu veux dans la Du vie. musst wissen, was du willst in deinem C'est Leben. pas ce que les gens, tout le monde te dicte. Du sollst nicht einfach nur tun und Mm-mm. befolgen, Tu was dois andere connaître Menschen qu'est-ce que tu sagen. veux. Nein, du musst wissen, was du willst. Alléluia. Halleluja. Quand tout le monde est pressé, Und als alle in sich quand hineindringen, tout le monde venait avec les pensées inutiles, alle zu ihr kamen mit nutzlosen Gedanken, cette femme avait une décision nutzlosen Ratschlägen, da traf die Frau eine Entscheidung, et touche le vêtement de Jésus. das Gewand Jesu zu Non, je voudrais berühren. rencontrer une fois cette femme au ciel. Dieser Frau bin ich im Himmel Elle est begegnet. merveilleuse. Was für eine tolle Je crois Frau. que je ne pouvais même pas avoir le courage comme lui. Ich glaube, ich könnte niemals diesen Das Mut ist aufbringen. echt zu sagen, Wenn echt zu ich sagen. ganz ehrlich Nee. bin, was sie da für einen Mut aufbrachte. Menge menada inte Jesus. Diese ganze Menschenmenge, Vorne inte. die Jesus von allen Seiten Et cette umringte. femme bouscule. Und diese Frau boxt sich durch Je ne die sais pas comment Menge. elle a eu la force. Ich weiß gar nicht, wie sie diese La Kraft force est dans ta hatte. mentalité. Aber ich sage dir, die Kraft kommt aus deiner L'intelligence Mentalität. est dans ta mentalité. Diese Kraft kommt aus der Entscheidung, die du getroffen hast. La sagesse est dans ta mentalité. Aus der Weisheit, aus deiner Erkenntnis. La délivrance est dans ta mentalité. Befreiung kommt aus deiner Mentalität. Alléluia. Tout ce que tu veux Alles, accomplir sur la was terre, du auf Erden vollbringen avec willst, Jésus, mit Jesus, avec Dieu, mit avec Gott, toi-même. Ici, la Und mentalité doit hier. être brisée. erst muss deine alte Mentalität gebrochen werden. Alléluia. Halleluja. Mais ce moment précis, Und in diesem selben Moment le silence s'était installé. bereitete sich Stille aus. Jésus scrutait la foule. Tout autour de lui, d'un regard presque accidentel pour celui qui l'avait touché. Und Jesus löcherte die Menschenmenge mit einem fast anklagenden Blick. Qui m'a touché? Wer hatte mich berührt? Écoutez Pierre. Und jetzt hören wir, was Petrus sagt. On dit Seigneur, Herr, beaucoup te touchent. es berühren dich doch alle von allen Seiten. Pierre aussi avait une très mauvaise mentalité. Das heißt, Petrus hatte auch eine schlechte Mentalität. Même quand Jésus l'a rencontré, Selbst als Jesus ihm begegnete toi suivez-moi. und sagte, folge mir Ah nach. Seigneur, et les disciples que tu aimais beaucoup. Und was ist mit dem anderen Jünger, den du so sehr liebst? Ton problème est toi et Dieu, pas avec ton collègue et avec ton voisin. Konzentrier dich auf dich und Gott und nicht auf den anderen. Relation de Jésus avec Jean n'a rien à voir avec la relation de Jésus avec Pierre. Also deine Beziehung mit Gott hat nichts zu tun mit Johannes Beziehung mit Gott. Quand tu viens ici à l'église, Wenn du hier in die Gemeinde tu es kommst, seul avec dann Jésus. bist du allein mit Quand tu Jesus. es dans ta maison, Wenn du bei dir zu Hause tu es bist, seul avec bist Jésus. du allein mit Quand tu Jesus. vas à quelle conférence de Dieu, tu es seul avec Jésus. Und wenn du egal auf welche Konferenz
Konferenz, egal zu welchem Gottesdienst gehst, du bist allein mit Jesus. Pierre a dit, Seigneur, Aber Petrus sagte, Herr, mais beaucoup te touchent. es berühren dich doch alle Menschen. Mais Jésus répondit, Aber Jesus antwortete, non, nein, quelqu'un m'a touché. eine Person hat mich Il y berührt. avait beaucoup de mecs qui le touchaient naturellement. Haben ihn körperlich mit ihren Händen berührt. Mais celle de cette femme Aber allein diese Frau l'a touché avec foi. hat ihn mit Glauben berührt. Alléluia. Vous vous Halleluja. demandez maintenant ce matin, Heute Morgen fragt euch, comment puis-je le toucher? wie kann ich ihn berühren? Mais mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine vous le Schwester, touchez avec votre confiance. berühre ihn durch das Vertrauen, das du in ihn Vous legst. le touchez avec votre foi. Berühre ihn mit deinem Glauben. Quand vous dépendez de lui, Wenn du dich ganz in seine Hände gibst, c'est tellement simple, si simple. wird es einfach. Vous pouvez vous appuyer sur le Seigneur. Stützt euch auf den Herrn. Aujourd'hui, Heute ayez confiance au Seigneur. habt Vertrauen in den Il Herrn. est puissant pour sauver, délivrer et guérir. Er ist mächtig zu retten, zu heilen und zu befreien. Alléluia. Halleluja. Et le cercle de personnes qui entouraient s'élargit tout d'un coup. Le cercle, les gens qui étaient à côté de Jésus, quand Jésus a dit qui m'a touché, et ce cercle s'élargit, devient grand, et les gens s'éloignent tout à coup de Jésus. Und auf einmal, als Jesus gesagt hatte, wer hat mich berührt, traten die Menschen um ihn herum zurück. Tout le monde reculait alors que les yeux de Jésus sondaient la foule. Alle wichen zurück und es entstand ein Freiraum um Jesus. Alors la femme s'avançant, on trembla. Und da trat die Frau zitternd hervor. Pourquoi? Warum? Parce qu'elle avait touché Jésus. Weil sie Jesus berührt hatte. Et qu'elle savait que son impureté avait rendu Jésus impur, lui aussi. Und damit nach dem Gesetz durch ihre Unreinheit auch Jesus unrein gemacht hatte. Comme ton impureté et mon impureté, notre péché a aussi rendu impur Jésus-Christ. Genauso wie auch deine und meine Unreinheit und Sünde Jesus unrein gemacht hat. Jésus a été fait pécheur pour toi et pour moi. Jesus ist Sünde geworden für dich und für mich. Et tous les yeux étaient fixés sur la femme. Und alle Augen richteten sich auf die Frau. La foule est silencieuse. Die Menschenmenge still und schweigend. Cherchait à voir ce qu'elle avait arrêté dans son élan joyeux. Il demande ce qui avait arrêté l'avancement. Tout le monde était dans la joie et le calme s'est installé. Et tout le monde était calme pour voir pourquoi ils sont arrêtés. Pourquoi cette femme tremble devant Jésus. Und alle schauten aufmerksam auf die Frau, um zu erfahren, was geschehen war. Jésus-Christ, Jesus Christus, le Fils de Dieu, Gottes Sohn, portait toute son attention sur cette femme. richtete nun seine ganze Aufmerksamkeit auf diese Frau. Se pria, cette petite part insignifiante de l'humanité, sa solitude et sa maladie avaient déclenché une sainte colère dans le ciel. Et Dieu l'avait envoyé son Fils pour lui sauver. Alléluia. Dass diese Frau, die von aller Welt verlassen war, von religiösen Instanzen aufgegeben und verstoßen, das hatte schon einen Zorn im Himmel bewirkt, aus der Barmherzigkeit und der Menschenliebe Gottes heraus, der seinen Sohn sandte für die Verlorenen, für die Ausgestoßenen und Geächteten. Alléluia. Halleluja. Le verdict tombe. Celui qui allait un jour juger les nations, il prononce une sentence sur l'empire terrestre. Il dit, Seigneur le Créateur, le ciel et la terre. Il dit ceci, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix. Und das Urteil dessen, der die Welt richten wird, ist gefallen. Mit den Worten, meine Tochter, dein Glaube hat dich geheilt. Geh in Frieden. La Bible dit ta foi. In der Bibel steht,
steht dein Glaube. La Bible ne dit, Jésus ne dit pas parce que je suis puissant, tu es sauvé. Jesus hat nicht gesagt, weil ich so mächtig bin, wurdest du geheilt. Parce que je suis un homme spécial et c'est pour cela que les choses sont passées dans ta vie. Weil ich so ein besonders gesalbter Mann Gottes bin. Non, il dit ma fille, Er sagte, meine Tochter, ta foi, dein Glaube, ta détermination, deine Entschlossenheit, tes changements de pensée die Änderung deiner Mentalität t'a sauvé. hat dich Maintenant va gerettet. en paix. Und jetzt geh im Frieden. Alléluia. Halleluja. Que nous soyons riches ou pauvres, Ob wir arm sind oder reich, grands ou petits, groß oder klein, les yeux de Christ voient chacun de nous tel qu'il est vraiment. die Augen Christi sehen jeden von uns genauso, wie wir sind. C'est pour cela que je vous dis et j'insiste à tout le monde, ne vous comparez de personnes sur la terre. Und deswegen wiederhole ich immer wieder und sage euch allen, vergleicht euch nicht mit anderen. Dieu a une manière spéciale qui te voit. Gott sieht dich als einzigartige Person. Alléluia. Halleluja. Et Jésus n'avait pas besoin qu'on lui rende témoignage de quelqu'un. Und Jesus hatte auch nicht nötig, dass irgendjemand ihm Zeugnis darüber gibt, was in dem Menschen liegt. Il savait de lui-même ce qui était dans l'homme. Denn er wusste immer, was in dem Menschen verborgen Et ist. son attitude envers les êtres humains est toujours la même. Und an seiner Einstellung über die Menschen hat sich niemals etwas geändert. Il aimait Jean, Er liebte Johannes, un de ses plus jeunes disciples, einen der jüngsten Jünger, un simple pécheur. einen einfachen Fischer. Alléluia. Je Halleluja. me suis posé une question. Quand Pierre pose la question à Jésus, le disciple que tu aimais beaucoup, Als Petrus Jesus fragte, und was ist mit dem, den du so sehr liebst? qu'est-ce qu'elle avait dans les pensées de Pierre? Was dachte Petrus währenddessen? Tu peux avoir un peu les pensées là-dedans? Kommst du vielleicht drauf? Il croyait que Jésus aimait Jean plus que tout le monde. Petrus dachte, dass Jesus Johannes mehr liebte als alle anderen. Jésus t'aime de la même manière. Aber Jesus liebt dich auf die gleiche Weise. La même manière qu'il m'aime, Genauso wie er mich liebt. la même manière qu'il aime Anna, Genauso wie er Anna la liebt même manière qu'il aime Wiesbaden, oder Wiesbaden liebt. Dieu t'aime de la même manière. Gott liebt Il n'y a pas un changement. alle Menschen gleich. Mais Dieu a donné à chacun de nous, la manière de vivre avec lui. Doch er hat jedem von uns eine eigene Art und Weise, mit ihm zu leben geschenkt. Peut-être Pierre voulait aussi dormir dans le poitrine de Jésus qui n'a pas eu la chance. Vielleicht wollte Petrus auch unbedingt mal an der Brust Jesu ruhen, aber er hatte nicht die Gelegenheit. C'était pas donné à lui. Es war ihm nicht gegeben. Alléluia. Halleluja. Mais Dieu aime tout le monde de la même manière. Aber das heißt nicht, dass Gott Lieblinge haben würde, manche mehr als andere lieben. Jésus aimait Jean, Jesus liebte Johannes, un de ses plus jeunes disciples, un simple pécheur. der jüngsten Jünger, einen einfachen Fischer. Les gens se sentaient transportés par un vague d'amour quand il racontait cet homme dont la bienveillance était chaleureuse et accueillante. Und Menschen, die Jesus begegneten, wurden überwältigt von einer Liebe, die alles zuvor Bekannte übertraf. Rencontrer Jésus est un moment inoubliable de la vie. Jesus zu begegnen ist der unvergessliche Moment deines Lebens. Je ne sais pas quel est Jésus que tu as rencontré. Ich weiß nicht, welchem Jesus du begegnet bist, Essaye à encore profondément de le connaître. aber ich möchte dich dazu ermutigen, gib alles, diesem Jesus wirklich zu begegnen und ihn auf eine noch tiefere Art und Weise zu Tu kennen. vivras encore le merveille. Dann wirst du große und wunderbare Dinge erleben. Écrivez maintenant les 4 choses Und jetzt schreib dir auf die 4 pour Schritte le changement de ta vie. zu der Veränderung in deinem Leben. 1. Erstens, Décider. entscheide. Décider. Entscheide. Cette femme a dit, si Jésus entre dans cette ville, Diese Frau hat die Entscheidung getroffen. neige ou pas neige,
Wenn Jesus in diese Stadt kommt, je komme serai was guéri. wolle, ich werde geheilt. 2, Zweitens, parler. rede. Ce que toi tu as décidé, Denn was du entschieden hast, il faut proclamer. das musst du verkünden. Pourquoi? Warum? Le monde a été créé par la parole. Himmel und Erde wurden erschaffen durch Gottes Toutes les Wort. choses ont été créées par la parole. Alles wurde erschaffen durch das La Wort. Bible dit que la lumière soit la lumière fille. Es werde Licht und es ward Ce qui Licht. sort de ta bouche. Was aus deinem Mund Si herauskommt, dans ta bouche, dès le matin, tu as les pensées négatives, wenn aus deinem Mund von morgens bis abends nur negative toute la Worte kommen, journée est déjà morte dans les négatifs. dann ist ein ganzer Tag schon begraben in deinen negativen Verkündigungen. Finito. Dann ist es vorbei. Alléluia. Halleluja. 3. Also drittens, Agir. handle. Nis no grosse maole bla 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 blingenix. Pas seulement parler, parler et jamais faire. Si Jésus entre ici, je serai sauvé. Oh ja, wenn Jesus Si- in die Stadt kommt, werde ich geheilt. Ah Et ja, puis Jésus entre, tu ne touches und pas ce dann kommt der vêtement. Tag und du bist zu Hause. Vergiss es. Also, so kann es nicht funktionieren. La femme, c'est qu'elle a proclamé. Aber die Frau hat in die Tat gebracht, was sie zuvor verkündet Elle a hat. agi. Elle a touché le vêtement. Sie hat es gemacht. Quatrième chose, Und das vierte schließlich, recevoir. es empfange. Quand Jésus dit, une force est sortie de moi, Als Jesus sagte, eine Kraft ist aus mir ausgeströmt. quelqu'un m'a touché. Jemand hat mich berührt. Cette femme, c'est moi. Da wusste die Frau, dass sie das war. Tu peux lire ta Bible. Das kannst du in deiner Bibel nachlesen. Elle dit, ah, il se passe nichts. Sie hatte nicht gesagt, je ne sais pas. On est là chez Anna. Non, je crois que Oh, c'était moi je quelqu'un suis là chez d'autre. Ivan. Peut-être Oh, que je c'était- suis là chez Susanna. Oh, je suis Susanna, là chez Shelly. Oh, je Shelly. suis là chez Francisca. Mais- Oh, je suis là chez Michel. Je crois que c'est un petit panachie. C'est moi. Nein, J'ai dit, je vais toucher. C'est Ja. moi qui l'a touché. ich habe ihn Hey, berührt. je suis here. Hier, me voici. Alléluia. Alléluia. Et Jésus dit, Und oui. Jesus sagte, ja, Tu as été vainqueur pour les 4 choses. du hast alle 4 Punkte Tu geschafft. avais décidé. Du hast die Entscheidung Tu avais getroffen. parlé, Du hast proclamé. es Tag für Tag Tu verkündet. as agi. Du hast es in die Tat umgesetzt. Et j'ai vu comment tu as recevé. Und ich sehe, wie du empfangen hast. Va à la maison. Und jetzt geh nach C'est fini Hause. avec les médecins dans ta vie. Jetzt ist es vorbei mit den ewigen Arztbesuchen. Alléluia. Que le Alléluia. Seigneur vous bénisse. Gott segne dich. Bon dimanche. Schönen Sonntag. Tu as écouté maintenant la parole. Du hast das Wort gehört. Je suis sûr certain qu'il y a une révolution en toi. Und ich bin ganz sicher, dass die Revolution des Glaubens schon in dir brodelt. Maintenant, toi-même, tu es devant Jésus. Toi seul. Jetzt Avec stehst Jésus. du allein vor Jesus. Nem Soudas, quand je disais Rome, ni Manista, nous tous à l'ennemi de Jésus. Dans ce moment, il n'y a rien d'autre dans ce bâtiment, dans la salle. 3 minutes, non, dans 3 minutes. Prends ce 2 ou 3 minutes Proclamer tes mots. et proclame dans tes propres paroles. That God, Dis Dieu, ich habe jetzt ganze Worte gehört. j'ai écouté ta parole. Ich habe auch diese Probleme lange in meinem Leben. J'ai longtemps eu ce problème dans ma vie. Das wollte ich nicht mehr sehen. Je ne le veux plus voir. Ich weiß, dass du nicht geändert, du bist die gleich. Et je sais que tu n'as pas changé, tu es le même. Berühre mich. Touche-moi, Berühre mich. touche-moi. Ich glaube, Je crois fermement diese Worte ist Wahrheit. que cette parole est la vérité. Du hast wirklich Wahrheit tief in meine Herzen gesprochen. Tu as parlé ta vérité profondément dans mon cœur. Ich habe wirklich
Ich kann nicht mehr, ich will nicht mehr diese Situation in meinem Leben. Je ne veux Ich plus will wirklich eine neue Dinge ce in meinem problème et cette Leben. situation dans ma vie. Je veux expérimenter quelque chose de nouveau. Ich weiß, du bist mächtig. Je sais que tu es puissant. Meine Heile, meine Befreier. Tu es mon guérisseur, mon délivrant, ma délivrance. This is my story. This is my song. Praising my Savior more than This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchased of God, born of His Spirit, washed in His blood, saved on His throne, saved on Ocean.